Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Suriname Grows Enterprises Programma SURGE na wan proyekti di a ministeria fu Ekonomia Afersi e drai now ya so. A programa disi abi a marki fu kraka pikin kompanyia nanga pikin moro bigi kompanyia, MKO, leki fa wi e kari den. Te nanga now dan pikinso moro leki 10 kompanyia psa a programa disi nanga wini. 13 fu november di psa de, dan den poti anu skrifi ondro wan agri. A orga di e kraka a ministeria na ini a proyekti disi na a orga di abi na nen World Bank Group. A orga di abi a syatu nen fu Lokeo, Stichting Ontwikkeling Klaaskreek en Omgeving, nanga a ministeria fu OW poti anu skrifi abra wan dokumenti pe den taki taki den wani wroko nanga makandra, wan MOU wi e kari en owktu. A wroko makandra disi sa abi a marki fu tyari Klaaskreek nanga en kontren kon na fesi. A poti anu skrifi ondro a dokumenti disi ben de a tapu 13 fu november di didon na wi baka. Sukru na wan sani di unu no e meki moro na Sranan, wi e seni teki en na dorosei. Ma yu sabi taki bun furu sma dya ini Sranan abi sukrusiki? 14 fu a mun disi dan heri grontapu e memre sukrusiki dei. Dati ede meki KOFAB, a skoro pe yu e go leri fu tron bruder nanga zuster fu wroko na atoso nanga den sortu presi dati, orga wan opo dei fu tyari sabi kon na a libi makandra fu sabi taki sukrusiki de èn fa fu no kisi en. Owktu yu kan go leri luku si fa sma e wroko sorgu gi den sma disi di abi sukrusiki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.